ڪرمپور جي ڳوٺ گڙدو ۾ مير شاهزين خان بجاراڻي جي مرحومه چاچي مير فتح محمد خان بجاراڻي ۽ مير اعجاز خان بجاراڻي جي مرحومه امڙ جي روح جي ايصال ثواب لاء خيرات في سبيل الله جو اهتمام ڪيو ويو. خيرات programme ۾ P P M P A Sardar Mir Mehboob Ali Khan Bijarani, P P M N A Mir Shabbir Ali Khan Bijarani, Mir Imtiaz Ali Khan Bijarani, Mir Taj Muhammad Khan Bijarani, Sardar Zada Mir Zaryab Ali Khan Bijarani, Karampur town chairman Mir Sheraz Ali Khan Bijarani, Mir Anwar Ali Khan Bijarani, Mir Ayaz Ali Khan Bijarani, Mir Shahnawaz Khan Bijarani, Mir Ashraf Khan Bijarani, Mir Ghazain Khan Bijarani, Mir Punhal Khan Bijarani سميت بجاراڻي برادرين جي تمام معززين، مختلف برادرين جي چڱن مڙسن، شهرين، علائقي واسين، مختلف تنظيمن جي اڳواڻن ۽ ڪارڪنن وڏي انگ ۾ شرڪت ڪئي. خيرات في سبيل الله جي اختتام جي موقعي تي مرحومه جي بلند درجات ۽ مغفرت لاء دعا پڻ گهري وئي.